Andorang so pangido hami gondang di hami taringot tu na tuatua on, asa baen damang jo, alualuhon damang jo tu Ompunta Debata. Asa marmula gabe, amang. Nunga dialualuhon damang tu Ompunta, alualuhon damang ma tu angka sintua na torop. Mauliate ma amang parmusik nami, nunga dialualuhon damang angka tu sintua na torop. Ba, antong dapothon damang ma. Andorang so pangido, ate jo bang, parjongjong muse ra na sala do. Tu, ate, amangboru i sandok do imana ate. Gabe marmula horas, tarlumobi di hami pomparan ni na tuatua on. Baen damang jo gondang somba i. Asa somba hami angka di na olo. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Jadi sonari songon on. Asa mangaliat hita. Asa tong marsibotoan hita annon, ise patut di jolo, ise patut di puti. Ate, parjolo ma jo annon, manang na abang na marhahamaranggi hamu, baru tor mangihut ma ho sian pudi ni amang tua i, mangaliat. Nah. Ho, kan hami pe pomparan ni na tuatua on. Tarlumobi di angka amang tuangkon, tading ni inong nami on. Asa liat panggabean, liat parhorasan. Baen damang jo gondang liatliat i. I do. Jadi songon i ma i. Di hamu amangboru nami na burju, dohot amangboru namboru nami. Amangboru, dung simpul do annon hami hulahulamuna on, pelean nami do annon angka partingkian tu hamu raja ni amangboruna. Boha amangboru? Gabe ma jala horas. Jadi, ala naung mangaliat hita, liat gabe liat horas. Asa dapot na niluluan, jumpang na nijalangan. Tarlumobi di hamu angka podompar ni dainang on. Asa ditambang i do gondangta, gondang siuk-siuk. Asa marsisiukan hita, patut na marsisiukan nama hita na marhahamaranggi. Ate, dung simpul annon, baru pe tapasahat tu raja ni amangborunta. Ba, dos rohanta. Jadi tong molo annon, ulala, parjolo ma ho annon tu amang tua maniuk, ai ho do daba anak. Siuk ma angka amang tuanta. Songon i ma i. Uda. Da? Olo, ndang mungkin daba amang maniuk ho. Pantang di. Tor tasiuk ma jo batangta. Jadi amang parmusik nami. Marmula gabe do, marmula horas. Di Ompunta Debata, tarlumobi hami angka pinompar ni natuatua on. Asa siap marsisiukan jo hami na marhahamaranggi. Atik boha adong na humurang di bagasan ariari naung salpu. Asa gabe jumpang na niluluan, dapot na nijalangan. Asa marsisiukan. Daba amang jo gondang siuk-siuk i. Jadi songon i ma di hita na marduang tubu, tarlumobi pomparan ni natuatua, marsisiuk-siukan hita. Molo tung pe adong pe na humurang, ba unang hita ingot-ingot, tasalpuhon ma saluhutna. Asa denggan angka ngolunta di pudun ni ari ditumpahi Amanta Debata. Jadi, boha, adong dope na sipangidoanta, tarlumobi hamu angka abang nami, amang tua, asa tapasahat tu raja ni amangborunta, mangido partingkian hita. Boha, dos rohanta. Kon tu. Oh, na ho ma mangkatahon nang hatanta do. Jadi mauliate ma tutu di hita parboruon ni hulahulanta. Aek godang do aek laut, dos ni roha disi bahen na saut. Mauliate ma di hamu hulahula nami, dison nunga udur hami angka pinargellengmu, boru, bere, ibebere. Las ma rohanta disi di parmonding ni natuatua on. Disi alani hami pe antong tama ma mandok mauliate tu Debata, jala ingkon ro ma hami antong maniuk hamu hulahula nami saluhutna, anggiat dipatiur Debata ulaonta di bagasan sadari on, mulai sian na mamungka sahat ro di na mangujungi. Songon i ma hupangidohon hami tu hamu saluhutna hulahula nami. Di hamu amang pargonsi nami. Gabe, gabe amangboru. Naeng ro ma hami manomba hulahula nami on, asa anggiat dipatiur Debata ulaonta di bagasan sadari on. Baen ma amang na hombar tusi. Boha, amang, ete jo, ete jo. Amang parmusik nami. Boha songon on, amangboru. Lak isi ma siuk, lak isi ma gondang sabi-sabi. Boha amangboru, dos rohanta. Gabe ma jala horas. Bah, adong dope. Jadi laos songon i ma di hita suhut. Ala naung ro pargellengonta, manomba ma hita. Boha, tamangan hita manami-nami raja ni amangborunta. Dos rohanta. Jadi songon i ma amangboru. Ala naung ro hamu mandapothon hami raja ni hulahulamuna. Hami pe nian amangboru, tama ma hami nian manabi-nabi hamu. Tung songon dia pe annon sabi-sabi nami, ba ia las ma roha ni badan, las ma roha ni badan ni tondimuna. Songon i ma sidohonon nami raja ni amangboru. Jadi amang parmusik nami. Hane asa sabi-sabi hami jo raja ni amangboru nami dohot namboru nami on. Baen damang jo gondang sabi-sabi amang parmusik nami. Mauliate ma nang di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Jadi songon i ma amangboru. Nunga sahat be sabi-sabi nami tu hamu, tung songon dia pe las ma roha ni badan ras tondimuna, angka raja ni amangboru nami ate. Sibuti ma. Jadi andorang so tusi asa tor tanunuti, dung simpul annon gondang suhut. Masuk ma tu hita gondang paduahon ni suhut, i ma di hita na marhahamaranggi. I ma Siahaan, Simanjuntak, Hutagaol, boru, bere, ibebere. Songon i ma sidohonon nami di hita asa tor marsiantusan hita. Ate. Ge do anggo hatubuan, parapat do anggo mual na tio. Baen damang ma sitio-tio, padomu tu hasahatan. Jadi songon i ma i, tapasahat ma tu hita bona ni hasuhuton. Ise ma tu abang ma mangaluhon, nga dia abang parpancur na uli. Beton. Songon i ma hupabotohon hami tu hamuna bona ni hasuhuton. Mauliate ma. Gabe, gabe. Jadi las songon i ma ala nunga rinding hita ate. Basa manortor hita asa tapinta gondangta. Amang na malo nami. Asa marmula gabe, marmula horas. Dison hami nunga rinding. na marhahamaranggi, asa baen ma amang gondang mula-mula i. Mauliate ma amang na mula i. Nunga dibaen hamu mula-mula i. Asa saonari pe, asa naeng mangaliat ma hami di pogu ni alaman on. Asa liat ma panggabean, liat parhorasan di hami na marhahamaranggi marhite di parsarimatua ni natuatua nami on. Baen ma amang gondang liat-liat i. Bona hasuhuton, haha nami. Dison tangkas di jojomuna nunga ro hami anggi dolimuna hita hasuhuton. Jadi molo tung pe sisongon dia annon na boi tarbaen hami songon pangurupionon nami laho manumpahi ulaonta di bagasan sadari on, ba las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Jadi sidohonon nami tarlumobi tu anak nami na dua te, nian obat hamu, ba pos roha nami marhite parsarimatua ni natuatuanta on. Ala tangkas do tabahen ulaon ni natuatuanta on. Sidohonon nami ba sada rohamuna, mardame hamuna, di bagasan holong hamuna. Molo di ulaon ba molo di bagasan sada ni roha hamu, ba boi do annon tulus sude ulaonta gabe tolas ni roha i nang di keluarganta. Jadi hamuna bona hasuhuton, ba las ma rohamuna. Asa dohonon nami ma tintin na tinopa, hodong les ni ruma. Songon dia pe na boi hupasahat hami sian hita na mardongan tubu, ba Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Songon i ma sidohonon nami tu hamuna bona hasuhuton. Mauliate ma. Ditambai angka dongan. Sian hami boru, bere, ibebere. Molo pe tung songon i na boi tarpapungu hami annon di parmonding ni natuatuanta on. Tong ma las rohamu amang hulahula nami. Gabe, asa gabe dongan tubu. Tonggi ma i tu gula, asing ma i tu sira. Patupaonta di ulaonta di parmonding ni natuatuanta on. Songon i ma hualap hata hami sian hami parboruonmu saluhutna, boru, bere, ibebere. Di hita sidok do i ate, sidok do i hami saluhutna pinargellengmu. Mauliate. Bere, ibebere, nunga sada hata ma. Mauliate ma. Jadi laos songon i ma. Di hamuna amang na malo nami. Antar songon on anggi doli. Andorang so dipasahat hamu silomuna, tama hami mandok mauliate tu hita na mardongan tubu. Di bagasan tingki on naeng masisiukan ma hami, hami na mardongan tubu na patut sisiukon nami. Asa baen damang ma gondang siuksiuk i. marsitanotano ma rangging simarsiranggean. Tung bodaritta i be anggi doli dohot bere, boru, bere, ibebere, tondinta i ma na marsigomgoman. Ima tutu. Songon i ma sian hami hasuhuton. Asa hatana i ma amang. Ina ma ro anggi doli. Gabe. Amang na malo nami. Pete jo. Adong dope na tading. Boha. Ai ison do mardalan angka siluhut ni parjambaran. I do tong. Di hamu parhobas nami. I do tong. Nami. Didok natuatua, tinahung ual tio binahen tu panuhatan. Asa baen damang ma sitiotio, laos padou ma tu hasahatan. Raja ni hulahula nami, i ma tulang nami Tamba na mamupus. Pangolian, sahat ma tu hamu tulang panjouon on. Amang na malo nami. Didok natuatua, marmula do gabe, marmula do horas. Alani i asa baen damang ma jo gondang mulamula i, laos dapothon damang ma. Mauliate ma na malo nami. Sonari pe naeng ma nian baenon ni na malo nami gondang somba i, asa marsomba jo hami tu angka na liat na lolo amanta raja soripada. Dia tung adong angka na hurang lobi uju ni ngolu ni namboru nami on, asa unang marhite i gabe pangambati di angka tinadingkonna. Baen jo amang gondang sombasomba i. Mauliate ma na malo nami. Sonari pe amang na malo nami, naeng mangaliat ma hami. Anggiat liat angka panggabean, liat angka parhorasan di pudi ni ito nami manang namboru nami na huhaholongi on. Di siala ni i, dison hami naeng mangaliat, laos dison ma amangboru pasahaton nami harbue pir, huntihunti na tulangmuna, alani i asa baen hamu ma persediaan. Alani i na malo nami, laos dapothon damang ma gondang liatliat i. hami saluhutna rombongan ni hulahulam, marhite parjumpanganta di ari sadari on, las ma rohamuna. Asa songon nidok ni natuatua ma dohonon nami, amangboru. Gabe, gabe, tulang. Asa pir ma inna pongkil, bahulbahul pansalongan. Pir ma tutu tondimuna saluhutna, jomuk-jomuk ma dalan ni pansamotan. Emma tutu. Tu joloan ni ari on. Jadi di hamu hulahula nami, taringot harbua pir na tabo an, pasahat hamu, tulang. Na pinupus nami, i ma na mangalean tingki di hami tulangmuna. On pe tutu di hamu bona hasuhuton, bere ni marga Tamba, pahompu nami. Hami pe boan hami do nangkaning boras pir. Na mandok pir pongki, bahulbahul pansalongan. Sai pir ma tong angka tondimu, sai julungjulung ma tu angka pangomoan. Emma tutu. Bere. Bege jo ro i. Bege tulangta mangkatai, unang sai marhusip-husipi. Pe dokkon ho tulang tu ahu ndang sarupa i. Ni on do angka tulangmu. Boto ho do nuaeng on piga on, boto ho do piga halak on. Tulang ni tulangmu do hami. Jadi, molo tung pe songon i nangkaning na binoan nami maradophon hamu bere pahompu hasian, las ma rohamu, las roha ni dagingmu, las roha ni tondimu. Ate. Jadi songon i ma hata sian hami, mauliate. Molo menurut adat na somal di hutanta on, ndang na pala masa be nian on sahat tu hami bona ni tulang. Alai songon i ma pangatur ni Debata di parngoluon on. Di angka ibebere nami on. Di hamuna natuatua nami, natuatua ni huta. Songon i ma nang dohot. Nami marga Tamba, mauliate ma ala dohot do hami digora hamu, ba tarsongon tulang rorobot ma hami ate, tulang rorobot, tulang ni na monding on. Jadi mauliate ma dilehon hamu tingki tu hami, hami pe di sihol roha nami, pasahaton nami do na talup na boi songon dia na naeng pasahaton nami. Tu hamu angka pahompu nami, ro i dohot adik-adik, tadi opung udah banyak ngomong ya, itulah yang diingat ya. Ya, songon i ma. Suang songon i ma tu hamu na mardongan tubu, pamoruon nami, bere nami Siahaan. Gabe, gabe tulang. Balik tapagabe ma inna tumandangkon sitadoan. Arimuna do tong gabe, ai tangkas do hubereng hami hamu masipalualuan. Emma tutu. Tu sude pahompu nami, pinantikhon hujur ma tu topi tapian. Tung tu dia hamu mangalangka, tung sude ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Dia na ro hami nangkin huboan hami boras pir ni tondi, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta, lujuluju ma pangomoan. Emma tutu. Sahat ni solu ma sahat tu bontean. Sahat ma ulaon on, sahat tu udean on, bere nami on, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Boti ma. Emma tutu. Ma tu amangboru nami Tamba. Gabe. Molo hubereng omak ni si Roy on na burju. Molo au Pasaribu do au, boru Simbolong hualap, boru Tamba ibana. Na marpariban hami. Jadi saleleng on ndang mardia imbar ulaon ni si Raja Parna na adong di luatta on sahat tu partungkot na ginjang. Asa diboto on ingkon itopot. I do baen na didok natuatua huroha, mangolu jolma di handang adat, mate di handang tano. Na hupesathon tu hamu na opat, molo hubereng na torop on, sarupa do au dohot hamu. Sude do tulangku si Raja Parna, ai dapot roha hami. Nga, alai taihuthon adat, sude do Parna manang ahu do au ni au hadir. Maksudhu disi anakku hasian. Molo nian pahompungku da. Da, arroh hamu, na niulahon ni anggingkon na ro i on. Na so idokkon on ulaon ni asal iboto on ma na marpariban manang na ulaon ni si Parna. Aro. Jadi tangiang nami, ro do hami angka bapatuam, angka na marpariban hami dohot omakmu on. I do pesanku parjolo. So tung ditinggalhon hamu na sinuan ni omak ni si Roy on. I ma sidohononku tu hamu damang da. Lumobi di anakku na dua, na so marhasohotan dope. Tor hatop ma hamu dapotan rongkap amang da. Songon i ma nang di paribanku. Boru. Gabe, gabe tulang. Mauliate ma di bagasan tingki on. Tamba ni haru pirpir, adong do dipatapa hami songon dalan parhitean ni pasupasu tu hamuna saluhutna. Tarlumobi ma di bere beberenami, tinading ni namborunami on. Jadi partordingna tarsongon on ma raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe. Parhitean ni pasupasu ulos na ganjang pasahatonnami tu hamu, tarsongon on ma partordingna. Tubu ni namborunami on adong do opat, na rohangku asa tu jolo ma nasida. Ia, ator ro pa irding ma. Tu hamu, asa anggiat ma di pudian ni namborunami on, mura ma di hamu rejeki. Asa songon sian natuatua ma dohononnami tu hamuna saluhutna. Andor hadungka ma inna tonggo ihut ni lombu, andor hatiti tonggo ihut ni horbo. Naeng saurmatua ma hamu saluhutna, tinading ni raja namborunami on, sahat ma hamu sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Asa bulung ni pangkat ma inna tu bulung ni hotang. Manang na tu dia pe hamu mangalangka saluhutna ni tinading ni namborunami on, sai tusi ma dapotan dalan ni pansamotan. Ima tutu. Sahat ni solu ma inna sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Nunga sahat dipasahat hamu ulaon parsarimatuaon ni namborunami on, sahat ma hita leleng mangolu, sahat tu na gabegabean, sahat ma hita tu na horashoras. Ima tutu. Taulaoshon ma, annon ma tambana. Baen hamu na malonami, gondangna. Tadingtading ni ibotongkon. Ibotongkon songon na isaksihon ni angka ruas, suang songon i angka paribanna, suang songon i hami angka tulangmu, na burju do. Jadi di siala ni i, dohononnami tu hamu, ingot hamu hadengganon ni iboto. Tu ho bere Painca dohot boru Hasian. Molo anggimon, tinodohonmon na tolu nai, ndang matean ama dohot matean ina on. Ho ma na gabe ama, ho ma na gabe ina di tongatonga ni keluargamuna. Alai do, ingkon toho ma ho manjadi ama, toho ma ho boru manjadi ina di tongatonga ni keluarga. Tangiangnami tu ho bere Hasian dohot ho boru, sai anggiat ma ditangihon Tuhan aha na niparsinta ni roham. Sai anggiat ma aha na di bagas rohami, iboto hami do i, dipasaut Tuhan ma tu hamu. Sai denggan ma nion be pahompungkon mangihuthon anak di tongatonga ni keluargamuna. Sai martinangi ma Amanta Debata. Dipasupasu ma rumah tanggamuna da berengku da dohot boru, songon i ma imbur magodang ma pahompungki. Di ho bere si nomor 2, rumah tanggam da, jala marhitehon naung laho i ma omakmu ibotonami. Ndang na tadingan ama ho, ndang tadingan ina. Alai adong do ama di ho, i ma Painca dohot boru Mainca. Baen na denggan, molo di paradaton pasangap abangmi, pasangap angkangmi. Molo di ulaon na dia pe tetap sangap, asa jadi manjadi ama imana dohot ina di tongatonga ni keluarga. Sai imbur magodang ma pahompungki, dipasupasu Tuhan ma rumah tanggamuna, ditambai ma dongan ni pahompungki, i ma pahompu boru di tongatonga ni keluargamuna. Di ho bere Hasian si Pradis. Molo mangkitehon umur nian nunga pas. Jala hata ni ito on, Molo ndang sala au hira 3 minggu manang na 2 minggu na lalu ate. Ro do hami mandapothon ito on. Jala hatana tu hami, ingkon simpan do ni on beremuna na dua on da, ninna tu hami. Hatangku tu ho bere, di hamu na dua, di hamu na dua na so marhasohotan dope tading-tading ni ibotongkon. Dipasu-pasu Tuhan ma parniulaonmuna. Dipasu-pasu Tuhan ma aha na ikarejoonmuna, sai anggiat marhitehon i boi ma antong ho mangula na uli na denggan, boi pasangaphon aha na niparsinta ni natua-tua on, dapot ma antong na niparsintam, dapot ma sirongkap ni tondim. Pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian. Tung tu dia pe hamu antong sude, berengku na opat dohot angka pahompu i dohot borungki mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Eme ni Sitambatua ma inna, parlinggoman ni siborok. Debata do mangalean tua, luhut ma hita on diparorot di hita na marhula na marboru. Emma tutu. Suang songon i ma di hamu haha anggi manang dongan tubu ni berengkon. Tangkas do ibereng hami parjongjongmuna, apala sangap. Ipatarida hamu do ndang na matean ama hape berengkon, angka berengkon. Ipatarida hamu do hamu gabe ama di tonga-tonga ni nasida. Jadi hatanami tu hamu na mardongan tubu, sai anggiat ma dipasu-pasu Tuhan angka sude na denggan na uli na dibaenmuna, na binaenmuna. Sai anggiat ma dapot angka na niparsinta, dapot angka na niluluan. Suang songon i ma di boru ni. Holan simbol do ulos i angka bere. Anggiat ma marhite ulos na pinasahatnami, gabe manambai pasu-pasu ma i di hamu saluhutna angka berenami ate. Jadi na paduahon, songon au sandiri, tong do tulangmu au. Pola mandokkon songon na matua ma, ala hulala, adong do nuaeng on mamboan angka ulos holong goarna ate. Jadi molo pribadi au mandokkon tu hamu berenami saluhutna, sada silompa gadong ma inna, dua silompa puli. Tung holan hu anak siangkangan pe na hupasahat songon angka dalan ni pasu-pasu di hamu angka berengku na opat, naung sude ma hamu dapotan uli ate. Hami tangkas do angka pariban ni omakmon. Jala tangkas do mulai sian na menek mardongan do hami dohot omakmon, jala iboto on do rohangku, jala iboto hami do songon dia haburjuon ni omakmuna on. Holan dibege hami barita i, naung borhat ibana mandapothon Tuhanta, hami tung mansai dok situtu rohanami. Ala godang do na denggan dohot na uli na pinatolhas ni omakmuna on, i ma angkangnami on tu hami. Jadi songon i ma angka ianakku, nangkin angka hulahulanta on. Suang songon i ma nang dohot angka tulangta, nunga mansai godang hata na uli nang hata pasupasuan naung pinasahat tu hamu. Molo hami do angka mangudam dohot angka paribanmu dison, tung anggiat hata ni hulahula, pasupasu ni hulahulanta on, anggiat tung sahapi dipasahat Tuhan. Asa songon na nidok ni na matua ma, muara ni aek puli na jonok tu sibulanbulan. Sude hata na uli nang hata pasupasuan na pinasahat ni angka hulahulanta on tu hamu angka ianakhonnami, sai anggiat ma i sahap dipasahat Tuhan. Emma tutu. Asa pangkon ma pagabe. Pasahatonnami ma dalan ni pasupasu. Jadi hamu na opat tu jolo, tulang ni omakmu. Ate pahompu ate. Ro do hami paboahon holongnami tu hamu, pinompar ni ibotongkon. Di hamu na opat, andorang so huampehon ulos on, adong pesanku tu hamu. Hamu na opat, yakin do au, ganteng-ganteng do hamu na opat. Jala kokoh baen hamu rumah tangga on. Ate, bere boru Tamba. Anju angka anggimon, idia bere boru Hotang. Anju, marsianjuanjuan hamu, saling komunikasi, saling koordinasi. Jadilah keluarga yang mandiri. Ate. Alai ison ma hami naeng mangulosi pahompunami. Bahen hamu ma jo musik na hombar tusi. Tolu ma pasahatonnami ulos. Gabe, gabe tulang, gabe. Ala Ama ni Iska do, Ama ni Ica. Ama ni Ica do nuaeng na gabe siuluhon manang ganti ni ama di hamu. Jadi dos ma rohamu, sada mangallang pagadong, sude mangallang ubi. Molo tung sada pe hamu hupasahat hami annon, sude ma hamu dapotan uli ate. Gabe, gabe tulang. Tor tu jolo ma ho. Amang. Alai pangauhonon do saluhut manang aha pe di angka pangkataion. Sarupa do i dohot hita songon na martuhan. Ndang hea tatanda anggo bohi ni Tuhan i. Alai tahaporseai do Tuhan i do silehon pasupasu tu hita. On pe, molo pe tung songon i na boi tarpasahat hami tu hamu angka pahompunami. Nilai ni ulos ganup do hita mamboto. Alai molo nilai ni pasupasu ni Debata, ndang adong tung kuasonta mangantusi i. Antong pos ma rohamu marhite ulos na hupasahat hami on, na sipasahatonnami tu hamu, asa mamasumasu Amanta Debata di hamuna saluhutna di tinading ni berenami on. Dohononku ma songon nidok ni hata ni na matua i. Aek ni Tau Toba ma inna tu tapian ni Pangururan. Molo olo manjalo poda, ingkon dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Paduahalionku ma. Pangkat ma inna panjangkitan ni hotang, binoan sian panlilitan. Di hamu tinading ni berengkon. Manang tu dia pe antong hamu mangalangka, tangi ma Amanta Debata di angka pangidoanta. Tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga dipasahat hamu nuaeng adat songon parmondingon ni natuatuamuna dohot paribanmuna on. Di tinading ni on anggiat ma songon nidok ni na matua i. Timbo inna tiang ni ruma, timbungan tiang ni sopo. Nunga siganjang umur ni berenami on. Asi ma roha ni Amanta Debata, sai siganjang ma umurmuna na umposo. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean ni Tigaras. Pasahatonnami ma, hupasahat hami parhiteannami mangido tu Debata pasupasu i. Anggiat ma manjangkon tondimuna. Songon i ma sian hami, pasahat hamu ma. Gabe, gabe. Ndang ningot mandok musik be. Toe ma dos ma nang musik i ma. Aya, aha pe tulang nangkin laku ndang nirokkon tutu. Nirokkon tutu, ndang. Gabe ma, gabe. Tor mulak tu tempat. Jadi songon i ma sian hami amangboru Tamba. Memang songon na pasahat, alai hubaen hami ma singkat ni ulos ma hupasahat hami tu hamu, las ma rohamuna ate. Ulala, annon ma i tulang. Hami boru, bere dohot ibebere na marpariban ma hami saluhutna, keluargamuna. Songon na patuduhon balga ni holongnami di hita na sakeluarga di panading ni ibotonami on. Dison adong do hupapungu hami saotik. Molo tung songon dia pe annon i, otik ndang pala sihataon, godang sibutongbutong. Sai tu na denggan ma pardalan ni on. Asi ma on antong tu sira, asi ma on tu songon sira, tonggi ma on songon gula. Tusi ma tamanfaathon. Jadi songon hata sidohononnami, ndang apala ganjang huboto hami mandok hata. Asa pitu bilangan ni ari, 12 bilangan ni bulan. Tu dia pe tong hamu mansari, tongtong ma dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Angka na hutak hami saluhutna angka raja ni hulahulanami, ala adong do tiop inna rohaninami. Naeng ro ma hami mamolhot hamuna, sambil ma naeng pasahat silas rohanami angka pasupasu tu hamu berenami. Asa inna rohanami, asa mangarade ma hamu raja ni amangborunami. Gabe, gabe, tulang. Jadi di hita tor rinding hita ison. Naeng ro raja ni hulahulanta. Pasahathon angka silas ni roha. Jadi songon i ma di hita saluhutna. Naeng pasahat pasupasu ma hami tu raja ni pamoruon nami, alani baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Dapothon hamu ma, Amang. Raja parjolo-jolo. hauothon raja ni hulahula, sesuai do tu tonggo raja na bodari na nitutu ni raja ni natuatua. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahula nami. Songon i jo amang boru. Hulahula i. Tung songon dia pe, baen jo amang musikna ma. Parjolo. Adop dibaen hamu pada saat on, i ma taringot adat na patangkok hulahula. Pandokmuna, molo tung pe di tonga ni alaman dipasahat hami, denggan ma jala uli. Jala songon i do tuluknami na bodari sian hulahula marga Tamba. On pe tutu hatahonnami ma, mauliate ma di hamu bere, dipasahat hamu do adat sesuai adat habatakonta i, i ma na patangkok hulahula. Hatanami, gabe ma na niula, sinur ma angka pinahanmuna, gabe ma angka na nisarimuna, jala dipaspas Tuhan ma sude angka rumah tangga nang keluargamuna saluhutna. Mardame-dame hamu di bagasan Tuhan, marsihaholongan ma hamu na marhaha maranggi. I ma hatanami taringot di hata na naeng dipasahatmuna, i ma na patangkok hulahula. Adong tambahan ni abangku? Sahat ni solu ma inna sahat tu bontean i, sahat tu Tigaras. Nunga dipasahat hamu be ulaon parsarimatuan ni raja ni namborunami on tu hami hulahula marga Tamba. Anggiat ma hita leleng mangolu, sahat ma hita tu na gabegabean, sahat ma hita tu na horas-horas. Emma tutu. Simonang-monang ma raja ni amangboru. Simpul i tulang ma. Gabe ma. Jadi amang na malo nami, tinaho aek mual binahen tu panuhatan. Baen ma amang sitio-tiona i, las dapothon ma tu hasahatan. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamu amangboru nami. Tu tulang nami Tamba, ala makan jelal, ala naung singkop do tortor gondang ni raja ni tulang nami marga Tamba. Igorong hami ma tulang nami, i ma sibaen ulos batang, i ma marga Panjaitan, tulang na basa. Naeng ro raja ni hulahula nami marga Panjaitan. Baen damang jo panomunomuonna i. Sude bere nami, molo tung songon i pe na boi tarboan hami boras pir, ba las ma rohamuna, sai pir ma tutu partondionmuna. Sai adong ma tingki na lehet tu ari marsogot, umbalgasan i dohot umbolosan i na laho boanon nami boras pir tu hamu angka bere nami. Songon amangboru, adong do diboan hami ulos sitongon sitorop rambu. Pinompar ni iboto nami on, opat, opat. Opat. Tar maju na opat i, tubu ni natuatua on. Torus ma tulang. Songon i pe sian hami angka tulangmu, na boi tarpasahat hami be pada tingki on, di parlaho ni marmondang iboto nami on, las ma rohamuna, las ma nang tondimuna, sai martamiang na gomos ma hamu, hami dohot hamu hutuan i, asa umbagasan on, na laho sipasahaton nami tu hamuna marga sian pargellengon nami. Molo tung hurang tebal pe na pinasahat nami, ba sai tebal ma di hamu pasupasuna ate. Di hamu angka bere nami saluhutna. Gabe, gabe tulang. Songon i ma amangboru. Ha? Jadi mauliate ma amangboru, songon tamba ni ulos na hupasahat hami. Gabe, gabe. Adong do tong huboan hami dison songon ulos holong. Gabe tulang. Dalan nami ma i tong mamohol angka pargellengon nami martangiang tu Tuhanta. Jadi amangboru, molo tung pe holan sada na manjalo, naung sude ma tong angka bere nami on taruli. Gabe tulang, gabe. Alani i amangboru, asa mangarade ma pamereon nami, molo tung pe holan sada. Masuk tutu tulang, tor songon on ma i. Dapothon tulang ma iberemuna on. Tusi, molo nunga tu ise pe on diampehon tulang, naung uli do hami sude tulang. Jala hamu ma musikna tulang. Dison hami laho pasahathon ulos holong tu parbereon nami. Asa baen hamu ma jo di hami musik na hombar tusi. Nah, jadi mauliate ma amangboru. Gabe, gabe. Basa sesuai do tarmodal sada di tonggo raja, ndang dison ma disimpuli hami songon na panangkok hulahula. Alai tulang, molo tung dison dipasangkulu hami, nang di tonga bagas ma i tulang. Adong hata ni na matua na mandok, ndang sundat pulung na sangkot na so sadia, ndang sundat uhum pambahenan nami pargellengonmuna. Molo tung pe tonga-tonga marsomba pe hami tulang, ias ma roha ni badan dohot tondimuna. Songon i ma sidohonon nami tulang nami. Jadi di hita asa tapatungka sidangkinan i. Nga rade. Nangkin. Hita dapothon jo damang musikna tusi. Ya, sude hita, sude. Songon i ma tulang, alai tangiang na gomos ma antong hami tu Tuhan i, tu gabena na niulamuna, tu sinuruna angka na pinahanmu, boi muse tu angka ari na mangihut, untama undenggan sian on, pasahatonmuna maradophon saluhut angka raja ni hulahulamuna. Asa pinantik hujur ma antong di topi ni tapian, ro dia pe hamu saluhutna angka pargellengonnami mangalangka, disi ma antong hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Eme sitambatua ma antong parlinggoman ni siborok, Debata do silehon tua, luhutna ma antong hamuna diparorot. Emma tutu. Amang boru, langsung nama studio na tehe. Tulang ma. Amang parmusiknami, ala dung simpul sian hami hulahula marga Panjaitan, didok na matua, tinahu aek tio binaen tu panuhatan. Baen damang ma sitiotiona i, las ampehon ma amang tu hasahatan i. Di hita anggota STM, ala makan umum nama, asa tahu basi.